Run o. Run o. Run o. Run o. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head dey go inside this place. You know this material? No see suit. Wear am, wear am. You wear that cloth. Hey! It makes sense. And if you use black shoe for this one, you use black shoe for this one. The suit. Ah! Sir, this dey play well now. You go wear this one now, you go okay for you. You know, e make sense now. I tell you now say this cloth go later fit this. Na me be the. Hey! Na because you never see all my. Which kind size be this one? E be like say na 10 people go estimation. Na this design na dey reign now. You no see design, big black belt come. The latest okay, okay. The belt come. That Malian belt. Yes, bring am come. Na you dance, na you dey dance so. Okay. Put the belt for. Wow, you no go dey do, you no go dey hold your knicker for hand. You go this one now. Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. See, blood of Jesus. If you enjoy this Christmas o. Wait, make I ask you. Odo, no be juju be that. Okay, you wey be fine man, fine, fine. You just be like say, you just be like Gandhi for me. Chai. Jesus. If na your brother, na him give you money, make you so, na like this kind thing you go suffer. Na this one na dey reign now. Because you know wetin dey do for you. Which kind cloth be this one wey na so give me? Go and ask your grandfather. Na this one dey reign now na. This kind cloth now, is that, you know that cloth wey Buhari wear go Igbo land that time? Bros, do you realize I'm a man of God? Yeah, na. Yeah, you see, this one don even matured na. You say this cloth fine. As in, I no even dey ask for physics make you come carry this cloth. No be say, see design, yes, now. See design. You look yourself for mirror, my brother. See, make look yourself. Omo, you finish work. Look yourself for mirror. I dey see am. Yeah. As in, wow. I dey see am. Which kind cloth be this one wey na sew for me na? Which kind cloth be this one? You know the kind cloth wey I sew for you like that? No be small cloth o. That cloth wey this man wear, be like say that man be like goat. Photo. No, I don hear na. He say I be like goat. No, I be like goat. No, no. He say you look good, but I say you say be like goat. He say you look good. She go for No, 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 no. Man, why am I telling you well? I take to recover my money. I no even remember. So I look like goat inside this thing. The other day since you go maintain the maintain pan, maintain this man. This man well. Shey dey get? In case next customer fit come, you go know how to take. No be everybody dey run father for you. Abi na especially like this man, this man. 5 years of madness. Chai, this Christmas don stew. You wanna dey see beauty. E don stew. E don stew. Are you playing? See, this man. You see wetin I dey tell you? This man make sense o. You see wetin I dey tell you since? I say make you no worry. Say this cloth no be here. This Christmas now, e don stew for you. Just go now. You go see the reaction of Christmas. Don just dey okay for your body now. If you no dey go for road, na the cloth you go just put am for hand. You no get like our lala don finish here. You no get here. You fit go your cloth like this. This man don. So na me say this cloth fine like this. Ah! Na wetin people go dey tell you for road? No problem. Cutlass o. Abeg o, hold this your cutlass well o. I dey fight. I dey fight. I tell you, I no fit wear this one comot. This man fit come back. Me, I dey reason this thing. Yeah, if you dey, I dey come. Me. Me, I go, me, I go. No be me o. Pastor, see the way you be like goat pikin. I be like goat pikin. But I be goat pikin. Who sew this cloth for you? Jesus, my brain. So you mean say this cloth no fine? You be like all these old days madman wey dey outside don old, they don stay for madness. Now you just Na this terror, this terror, na him sew this rubbish. Even though I'll kill this boy today. Let me see rubbish wey he sew for me. Run o, run o. Run o.